Nyob zoo na, kuv ntsoov siab mos tshua txhua leej txhua tus cov nyiam qaib sib ncaws na. Cov nyob zoo kuv sawv daws cov nyiam qaib sib ncaws. Leej twg los pom qhov clip no lawm, pab kom like, kom share, kom subscribe rau kuv channel thiab. Cov thiaj li nyiam qaib sib ncaws na, cov tsis nyiam tawm mus los kuv tsis xav li cas na yom. Tus twg nyiam qaib sib ncaws kuj los nrog kuv saib qaib sib ncaws ua si na ib tsoom phooj ywg na. No yog kuv ib khub niam txiv qaib sib ncaws uas kuv nyuam qhuav nam los tshiab tshiab na. Xws li tsob noob no yog tsob koim pha nav na yom, koim pha nav coj los phaj rau koim tshee, ces nws kuj tawm tshee los ntau lawm na. Tiam sis tsob noob qaib no ib txwm tsis muaj leej twg paub na. Tsob noob qaib no kuv nyuam qhuav nam los puag sab qab teb Xa La Vas los na, sab kheem Xa La Vas los na, teb chaws Los Tsuas. Nyuam qhuav nam los tau tsis ntev no, tus poj kuv nam los tau muaj peb lub hlis lawm, tsis muaj laus ces kuv thiaj rov qab nam tus laus no los ntxiv thiab. Yog li ntawd hnub no zoo siab sib ntsib nyob saum huab saum cua no kuv muab coj los tso rau peb sawv daws tau saib. Leej twg xom cai, leej twg xom cai, leej twg nyiam qaib sib ncaws li kuv thiab kuj los pab kom like, kom share, kom subscribe rau kuv thiab. Loj siab ntshua na. Tus poj thaj tsam ob lus ob ntawd, tus laus no yog peb lus na. Qaib mos xwb, qaib tab tom yog tim xyoo xwb. Sij hawm los kuv coj peb mus tsom kom ze ze saib ua ke ze seb nej puas nrog kuv nyiam na. Tus poj muaj tsis qus ces kuv rub los rau peb saib xwb na. Tus poj yog txaij na, tus poj txaij dawb na. Loj zoo nraug ntxiag xwb na. Tus laus no kuj muab ncaws me ntsis saib lawm, mas zoo kawg nkaus li na. Twb cia siab tias tsis ntev tau cov me nyuam los yuav ncaws zoo ib yam li txiv na. Rov qab mus saib ze na. Tsis khiav. Muab xov tooj tsom xwb ces tsom tsis tshua zoo nej tsoom phooj ywg mas tshua na. Los tso rau peb saib ua ke los ze ua si. Leej twg nyiam qaib sib ncaws los tuaj kom like, kom share, kom subscribe rau kuv channel no thiab. Kuv nyiam qaib sib ncaws los mus rau qaib dib, los mus rau tsiaj txhua txhua hom tsiaj nyob rau hauv qab ntuj khwb no na. Txhua hom tsiaj kuv nyiam du lug na. Tab sis qhov kuv yug heev no ces yog qaib sib ncaws thiab qaib dib qaib qus na. Peb hom no no ces yog peb hom uas kuv nyiam yug heev nyob rau lub sij hawm tam sim no. Kuv thiaj los update kuv tus ib niam txiv qaib no rau peb sawv daws tau saib. Npaj siab tias tawm cov me nyuam los yuav zoo li cas na ib tsoom saib mas tshua txhua leej txhua tus na. Kuv coj peb los saib no xwb na. Mas twb cia siab tias txhua leej txhua tus tuaj pom qhov clip no lawm yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, thiab yuav pab kom like, kom share, kom subscribe rau kuv channel no thiab. Ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus, mam sib ntsib dua na.